Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ piˇ, awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˬ tehꞈ laꞈ sheh caˉ tawˇ yaw leh bon naꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka nehˉ 10. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. I ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo missionary shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ te taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ Hudson Taylor, yawˇ kanˉ te taˉ leh, England mvuhˇmiˬ le Aˍkiˆ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Birmingham k'oˆ ve venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ maˬ yawˇ htaꞈ kuˬ leh bon ca maˍ la tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ hk'a leh gu taˍ leh bon ca maˍ e tuˬ k'ai ve teˇ nyi, a ngeu kaꞈ ce jaˇ, mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ jaˇ ve pa taw, bon maˍ tuˬ ve gu taˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ lonˉ awˬ yanˇ jiˆ cawˇ hehˉ, awˬ nyi jiˆ cawˇ hehˉ, a ngeu teˇ hpaˍ kaꞈ k'a jaˇ ve pa taw, gawˬ jaˇ ve pa taw, chaw maˇ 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 laˬ hehˉ, awˬ nyi k'awꞈ jiˆ a tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve, Cawˇ yehˬ shaw paˍ teˇ g'aˇ cawˬ k'ai yaꞈ piˇ, awˬ yanˇ maˇ jiˆ, ngaˬ bon maˍ tehꞈ k'oˆ leh k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo bon ca maˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ chaw ngaˇ g'aˇ ceh tiˉ laˬ ve, ngaˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ Hudson Taylor chi bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˉ ve yoˬ. Chi hk'e te maˍ piˇ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, chaw nyiˇ ngaˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi, saˍ laꞈ lonˉ ve hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo mission te ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga loꞈ e leh te tuˬ awˬ pon loꞈ tawˆ la ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'a leh saˍ laꞈ lonˉ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpu shi hpawˇ lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ k'awꞈ ga piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, bon maˍ paˍ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ maˇ g'a maˇ k'oˆ, maˇ maˍ gaˇ ve maˇ k'a gaˇ ve, chaw maˇ maˇ k'o maˇ maˍ gaˇ ve maˇ k'a gaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ cawˬ ve yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ htaˇ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ popular tehꞈ k'oˆ ve, celeb hpehꞈ gaˇ ve naˉ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, heuˇ jaˇ ve, hpehꞈ gaˇ jaˇ ve pa taw, chaw maˇ jaˇ ve aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ leh chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ leh heuˇ ve k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Chi pa taw, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. Chaw chi maˇ heˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ te k'o, chaw maˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ te g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ k'oˆ gaˇ ve, uiˍ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ, chaw maˇ jaˇ ve, heuˆ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai dawˇ nyi ve yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ve, shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui uiˍ ve kanˉ htaꞈ tiˉ dawˇ law chehˇ ve htaˇ, i ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te g'a g'a te uiˍ ve kanˉ ca aꞈ piˇ-a k'o, kanˉ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui aˉ hk'aw lo chehˇ-a htaˇ, yehˬ shiˆ tcuh laˇ k'o, yehˬ chi ve htaꞈ hk'a pawehˇ ngaˬ hui shiˆ-aw laˇ. Hkehˇ tsuhˇ tcuh laˇ k'o, mvuhˇ hk'oˆ hkehˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a pawehˇ tsuhˇ g'a-aw laˇ. Hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ kehˬ lehˬ te teh g'a-aw laˇ. Chi hk'e ceh ceh sha jaˇ ve, nga jaˇ ve kanˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ te leh, oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te leh, ngaˬ hui te baˬ ve k'o, hk'a te leh uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui te leh te k'ai g'a tuˬ le. Chi hk'e ve chi k'ehˉ ve aˉ k'aꞈ yehˬ teˇ maˬ ceh kaꞈ nawˬ kehˬ lehˬ daꞈ lehˬ te leh, maˇ gu shawˍ maˇ shiˆ chehˇ maˇ tsuhˇ chehˇ g'a k'o, uiˍ jaˇ ve yehˬ lonˉ teˇ yehˬ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te gu leh shawˍ chehˇ g'a tuˬ le dawˇ nyi. Nawˬ awˬ to veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh kaꞈ nawˬ kehˬ lehˬ maˇ tsuhˇ veuꞈ g'a leh miˇ hpiˇ-ehˍ k'oˆ tsuhꞈ te toˇ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo awˬ hoˉ naˬ te leh chaw chi ma ve htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai tuˬ ve nawˬ htaꞈ ca teh laˇ g'a tuˬ ve le. Ca pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, i jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ htaˇ hehꞈ, uiˍ ve chehˇ kuiˬ lo htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e le ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon maˍ htaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, maˍ chehˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ 37, ka naˉ 12 leh 17 awˬ hk'aw lo, a shaꞈ 17 hk'awehꞈ ve Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ 11 g'aˇ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Nawˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ, oˇ, sheˍ hkiˬ awˬ, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ shuˍ, chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ naˍ maˇ shuˍ, haˉ ca nyi tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai ve yoˬ, k'ai ve maˇ mawˬ. Maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ maˇ k'awꞈ k'oꞈ e. G'a mawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ na nyi ve, Ngaˬ viˉ paˍ hui hk'aˬ hk'e yawˬ hehˉ chehˇ mawˬ le, Yaˍkoˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hawˉ chehˇ mawˬ le k'o, Awˬ, dawˇ taˍ hpawˇ hawˉ k'ai k'oˆ mawˬ, dawˇ taˍ hpawˇ k'oˆ ve. K'o leh Yoˇsehꞈ chi oˇ dawˇ taˍ hpawˇ lo hk'a gaˬ k'ai leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a mawˬ e ca hpuˇ mawˬ daꞈ e ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Awˬ pa awˬ Sheˍhkeˍ lo hawˉ chehˇ ve mehˍ oˇ ca nyi k'oˆ ve, Sheˍhkeˍ lo ca nyi awˬ maˇ mawˬ ngaˬ pa awˬ k'oˆ leh k'awꞈ la k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ. Hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ chi awˬ chi hk'e le ve chaw maˇ heˆ. Nawˬ viˉ paˍ hk'a ca nyi, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ naˍ hk'a nyi leh k'awꞈ hto laˇ. Lehˬ, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ naˍ, chehˇ a cawˬ sha chehˇ naˍ, hk'a mawˬ e ca ve yoˬ, hk'a mawˬ e te ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ tcuh piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ hpehꞈ law pawehˇ oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te ve maˇ heˆ. Yoˇsehꞈ chi maˇ mawˬ hk'a mawˬ e g'aꞈ ca ve te ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ pa tawˇ tcuh ve htaꞈ te g'a ve pa taw, uiˍ jaˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ awˬ pon k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Cawˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, i jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te taˍ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 17 ka naˉ 34 leh 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Daˍviˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ huˉ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ pa ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ laˬ leh ca cheꞈ laˇ k'o, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve, yawˇ hui k'awꞈ hpfuhˆ cheꞈ laˇ k'o, yawˇ hui htaꞈ vaˇ daꞈ ve, yawˇ hui htaꞈ behˇ daꞈ ve, yawˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Daˍviˆ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Sawˉluꞈ g'uˇ suhˍ lo yawˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ a nyi le, ngaˬ hui awˬ pa ve yawˬ ehˉ htaꞈ hawˉ chehˇ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ ca cheꞈ la ve, miˉ tawˍ ca cheꞈ la ve, ca cheꞈ la k'o, nawˬ maˇ ca k'awꞈ tawˍ daꞈ k'o cheꞈ la ve law. Chi pa taw cheꞈ caˇ k'ai tcuh a kaꞈ, laˇ caˬ shiˉ laˬ leh cheꞈ caˇ k'ai laˇ ve, yehˬ miˉ tawˍ laˬ leh cheꞈ caˇ k'ai laˇ ve k'oˆ kaꞈ, pon e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ awˬ hk'e maˇ heˆ, nawˬ yawˬ hawˉ ve mehˍ, nawˬ yawˬ hawˉ k'oˆ ve, yawˬ hawˉ tcuh laˇ ve pa taw yawˬ teˇ hkeh kaꞈ maˇ mehˉ tuˬ, iˉ kaˆ gawˬ gawˬ lehˬ iˉ kaˆ kehˬ daꞈ ve pfuhˍ paˇ lo shiˍ k'ai piˇ ve, zuhˇ mvuh nawˉ leh cawˬ ve k'a caˇ kuiˬ lo sheh k'ai piˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve chi a shaꞈ tanˇ leh te taˍ ve kanˉ chi teˇ maˬ chi htaꞈ Daˍviˆ yawˇ te taˍ ve chi htaꞈ pa taw leh yawˇ chi aˬ htoꞈ ma ve kanˉ htaꞈ g'a le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ g'a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˬ hawˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, zuhˇ mvuh nawˉ lehˬ cawˬ ve k'a caˇ kuiˬ k'oˆ ve chaw uiˍ la mvuh la paw la sha la ve, gawˬ daꞈ kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo k'oˆ ve chaw mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ ve hk'aw, dawˇ sha gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon leh awˬ hk'aw leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ piˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ Daˍviˆ yawˇ te g'a taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ htaˇ kaꞈ, kanˉ chi htaꞈ yawˇ te taˍ ve, i jaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te taˍ ve pa taw, uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve i jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ piˇ htaˇ, teˇ taw k'aˉ nehˇ te taˍ k'o, teˇ hteh tawehˇ te aˉ k'o, baˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ, yehˬ hk'aw ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ-aw laˇ. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ-aw laˇ. Chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo chehˇ htaˇ, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ-aw laˇ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ te-aw laˇ. Nawˬ kanˉ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ te tuˬ, hk'aˬ hk'e ve kanˉ htaꞈ g'a te kaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw te tuˬ loˍ ve yoˬ. Company teˇ maˬ ve le, บริษัท teˇ maˬ ve company teˇ maˬ chi awˬ, chaw hk'a biˇ hu leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˇ kaˬ lo yehˬ kaꞈ hko kaꞈ shaw leh yehˬ haꞈ shaˉ ve kanˉ te leh daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ kaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Teˇ haˉ htaˇ gaˬ leh chaw haiˬ teˇ moˍ chi laˬ leh, yehˬ chi htaꞈ dawˆ paˇ leh awˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ htaꞈ te luˬ a tehꞈ te htaˇ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ tawˍ daꞈ leh, yawˇ awˬ to hk'aw ve naˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ ve pa taw, shu chaw haiˬ teˇ hpaˍ te luˬ maˇ g'a, maˇ yuˬ k'ai g'a. Yawˇ awˬ to kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a taˆ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve awˬ hoˉ chi awˬ, yawˇ naˆ tsuhˇ hk'a leh gu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve htaꞈ te piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw a shaꞈ tanˇ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve company chi ve kanˉ hk'a ceh a shaꞈ tanˇ leh yawˇ te ve le, a shaꞈ tanˇ leh yawˇ chaw haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve le k'oˆ leh na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ hoˉ manager teˇ shawˉ le le kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ kanˉ te ve daꞈ jaˇ, nawˬ yehˬ shiˆ ve kaꞈ kehˬ jaˇ, nawˬ haꞈ shaˉ ve kaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ ve nyi ma hk'aw keu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ yehˬ shiˆ paˍ ceh g'a te ve laˇ, hko shaw paˍ ceh g'a te ve laˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ chiˇ tuˉ paˍ ceh g'a te ve laˇ, hk'a dehꞈ hk'a toꞈ-e chiˇ tuˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hkehˇ tsuhˇ paˍ g'a te ve laˇ, hk'a pawehˇ tsuhˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˬ g'uiˬ keu taw paˍ ceh g'a te ve laˇ, hk'a dehꞈ keu taw tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hoˉ paˇ lo chehˇ-a ve maˇ g'a hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo awˬ hoˉ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te piˇ g'a chehˇ ve k'o, oˇ ve nawˬ daꞈ ve kaˉ naꞈ te chehˇ peuˬ, nawˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yuˬ g'a peuˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, daꞈ jaˇ ve htaꞈ te, cawˇ jaˇ ve htaꞈ te, hk'a biˇ te, hk'a hawehˇ te, chi hk'e te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi hk'e te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te k'o kaꞈ, chi hk'e le k'awꞈ te tuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo baw ve chaw teˇ hpaˍ uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ baw tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'aꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. I ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ k'o, uiˍ ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, i ve kanˉ k'awꞈ hteˇ ve cawˇ ve k'o, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'aꞈ hteˇ ve cawˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh laˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. I jaˇ tehꞈ dawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ yaꞈ taw ve awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, a shu yawˇ te g'a ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui zuhꞈ meuˇ k'a htaˇ gaˬ la puiˉ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ, miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ, awˬ ti maˇ shuˍ, te ve kanˉ maˇ shuˍ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve hk'e, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ka tiꞈ yeˬ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, nyi ma k'awꞈ ve ngaˬ hui geh maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ chiˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ laˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ ve mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuꞈ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve hk'e le, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve leh, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh beˬ ve lawˇ ve haˍ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo biˇ la laˇ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ aˬ poꞈ a pi htaꞈ taˍ yaˇ haiˬ yaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ heˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi htaꞈ a hk'e le taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ piˍ teˇ hk'aˇ k'ai peuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma shiˍ laiˉ maˇ shiˍ laiˉ ceuˬ jaˇ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ bon g'uiˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬ jaˇ te ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ k'awꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ htaˇ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma k'awꞈ g'aw nyi leh yaꞈ nyi hk'a sheˍ. Yaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh, ha lehˬ chiˇ mvuh. Hk'aˬ suhˍ hk'aˬ ngaˬ hui gaˬ la peuˬ, gaˬ la peuˬ. Yaꞈ sheh yonˍ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ponˬ la peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ ve htaꞈ g'a te chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ve bon uiˍ jaˇ ve, uiˍ jaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh hk'aw chaw k'aw leh ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca mvuh leh chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Yawˇ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve hk'a htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le hk'a shaw laˇ chehˇ ve, hk'a htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ leh zuhꞈ muiˬ maˇ k'aˇ chehˇ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le gaˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Bon k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, k'a maˇ shiˍ leh tuˬ cawˬ le. Hpu shi piˇ leh vuiˬ yuˬ htawˇ, ngaˬ hui k'awꞈ vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hui-oˬ, awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ-oˬ. Awˬ yanˇ lehˬ bon k'ai geh jaˇ. Ngaˬ hui po awˬ yanˇ lehˬ, awˬ hpu hk'aˇ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ nawˬ a shu k'ai piˇ-oˬ. Awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaˇ, yaꞈ nyi ha te lo awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ lawˬ tuˬ maˇ heˆ, tuˬ maˇ heˆ. Teˇ hpehˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ te lo, G'uiˬsha htaꞈ te lo, awˬ suhˉ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ cawˬ laˇ piˇ, nyi ma a piˇ htaꞈ yuˬ baˬ taˍ leh, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ hk'aw cawˬ laˇ piˇ-oˬ. Hk'aw piˇ teˇ hk'aw k'ai peuˬ ve yoˬ. K'a maˇ sheˍ leh, maˇ sheˍ leh, yuˬ yaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ, uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ k'aw chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ lo nyi leh yaꞈ nyi hk'a sheˍ. Yaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ